Sedikit kita membahas tentang latar belakang kota Madinah. Kota Madinah sebelum dinamakan Madinah, namanya adalah Yathrib. Namanya adalah Yathrib seperti disebut oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, mengungkapkan tentang kata-kata kaum munafikin, ya ahla Yathribah la muqama lakum farji'u. Wahai penduduk Yathrib, jom kita balik. Kita tak ada tempat untuk nak tetap berada di sini dalam peperangan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berkhianah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diberi nama Yathrib ada beberapa sebab. Yang pertama, Yathrib itu dikatakan nama orang pertama yang membangun kota Madinah sebelum lahirnya Rasulullah, jauh sebelum lahirnya Rasulullah. Orang pertama yang berada di kawasan itu bernama Yathrib dan membangun wilayah. Maka oleh karena dia yang membangun bandar dan namanya Yathrib, maka dinamakan wilayah itu dengan nama Yathrib. Makna yang kedua pada Yathrib ini al-halak wal fasad. Al-halak bermakna kebinasaan, al-fasad kerosakan. Itu secara bahasa, atau al-iqab, hukuman. Seperti kata-kata Nabi Yusuf alaihissalam mengatakan kepada saudara-saudaranya, la tathriba alaikumul yawm. Tidak ada hukuman ketika mereka adik-beradik Nabi Yusuf mengaku mereka buat silap, salah apa semua. Katanya, la tathriba alaikumul yawm. Kamu tak ada hukuman. Kamu tak akan dijatuhkan satu gangguan. Aku maafkan kamu. La tathriba, la uqubah. Tak ada lagi hukuman untuk kamu. Jadi kalimat Yathrib merujuk kepada makna imma al-fasad, kesesatan, kebinasaan, atau hukuman. Nama ini dinamakan kepada kota Madinah sebelum dinamakan Madinah disebabkan oleh kerana mereka yang berada di kota Madinah, ada satu wabak di Madinah dahulu, penyakit panas. Kalau orang terkena penyakit itu boleh binasa, boleh meninggal dunia disebabkan wabak tersebut. Melainkan penduduk Madinah sendiri yang sudah kebal sebati dengan penyakit itu, dah orang yang biasa dengan penyakit tersebut. Tapi orang luar bila masuk ke kota Madinah dan terkena penyakit tersebut boleh binasa. Oleh kerana mereka yang datang daripada luar pergi ke Madinah dan terkena penyakit tersebut boleh binasa, maka dinamakan kota Madinah waktu itu adalah namanya Yathrib. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sampai ke kota Madinah, Nabi tidak suka dengan nama Yathrib itu karena maknanya tidak elok. Dan baginda Rasulullah sifatnya memiliki al-fa'l al-hasan, yakni suka memiliki harapan yang baik pada sesuatu yang baik. Risau sesuatu yang namanya tak baik, perkara tak baik juga akan berlaku. Itu sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, bila ada tempat yang namanya tak baik, Nabi tak mau singgah di tempat itu. Atau tempat itu diubah namanya oleh baginda Rasulullah. Bila ada orang yang namanya tidak elok, diubah namanya oleh Nabi dengan nama yang elok. Karena khawatir nama yang tidak baik akan memberi kesan perangai dan sifat yang tidak baik kepada orang yang diberi nama. Ada seorang sahabat Nabi SAW, seorang perempuan namanya Qabihah. Qabihah itu buruk, jelek. Maka Nabi mengatakan anti jamilah, kamu indah, kamu cantik. Diubah namanya oleh baginda Rasulullah SAW. Ada seorang bernama Hazan, namanya Hazan. Hazan itu susah, sukar. Maka Nabi mengatakan anta sahlun, kamu orang yang mudah. Maka lelaki itu mengatakan saya tak mau ubah nama yang bapak saya bagi kepada saya. Dia pun tegar dengan dia punya nama, diberi nama oleh bapaknya. Padahal yang merubah adalah Rasulullah SAW. Dia tak nak juga, sepanjang hidupnya dia tak pernah senang. Dia susah terus dalam hidupnya disebabkan oleh kerana tak mau mengubah nama yang diubah oleh Rasulullah SAW. Dan ini bukti bahwasanya orang yang punya nama yang tidak elok boleh memberi kesan yang tidak elok juga kepada yang diberi nama. Ada seorang sahabat Nabi SAW dalam satu majelis Nabi, ada susu yang diletakkan dalam satu tempat atau satu jug itu. Kemudian siapa di antara kamu yang boleh tuangkan susu ini kepada jemaah lah. Datang seorang di antaranya. Siapa nama kamu? Namanya tak elok. Jangan kamu yang tuang, orang lain saja katanya.
Panggil dua orang yang kedua, siapa namanya kamu? Tak elok namanya. Oh jangan kamu yang tuang. Sampailah orang ketiga. Siapa nama kamu? Ya'ish. Oke, kamu tuang. Apa? Sebab Ya'ish artinya hidup. Hidupnya hati, hidupnya akal, hidupnya tenaga dan seterusnya. Yani mengharap harapan yang baik pada sesuatu yang namanya juga baik. Kalau kita melihat dalam perjalanan sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan Tabuk, Nabi singgah di satu tempat. Ternyata kaum muslimin mengambil air daripada satu perigi. Perigi itu pernah diminum oleh umatnya Nabi Saleh. Umatnya Nabi Saleh tidak beriman kepada Nabi Saleh. Ketika perigi itu sudah diambil airnya dan dibuat masakan, Nabi mengatakan kamu jangan makan daripada makanan ini. Disebabkan oleh karena ini perigi dahulu pernah diminum oleh umat-umat yang tidak beriman, bahkan ingkar kepada nabinya. Tapi makanan ini berikan kepada onta-onta kamu. Bukan dibuang membazir, tapi diberikan kepada binatang. Tidak dimakan oleh atau dilarang dimakan oleh Rasulullah, oleh kaum muslimin. Supaya tak terkesan perkara yang ada pada umat-umat yang terdahulu kepada umat yang kemudian. Tapi buatlah makanan daripada kurigi yang diminum oleh ontanya Nabi Saleh. Sebagai tanda mukjizat dibuat lagi makanan daripada perigi yang di situ diminum oleh onta Nabi Saleh. Kalau kita melihat dalam sejarah orang pergi ke haji juga, kalau lalu di kawasan wadi namanya Wadi Muhassir, dekat orang nak daripada Arafah nak pergi ke Muzdalifah. Katanya baginda Rasulullah lalu di kawasan Wadi Muhassir, Nabi cepat laju jalannya. Katanya di sini telah turun adab Allah kepada Abrahah. Pernah turun berapa itu turunnya adab masa Nabi baru lahir atau belum lahir lagi. Maka Nabi kalau lalu kawasan pernah berlaku adab dari Allah kepada golongan, Nabi akan laju cepat, tidak mahu berada di situ atau singgah di situ. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu lalu di kawasan-kawasan seperti ini, kawasan yang pernah turun bala dan murka Allah, falyabku fa illam tabku fatabakau. Menangislah kamu, risaulah kamu, takutlah kamu. Kalau kamu tidak mampu begitu, maka berusahalah kamu untuk menangis. Karena khawatir terkena kepada kamu apa yang terkena kepada mereka. Bila ini adalah tempat-tempat yang tak elok, pernah turun bala, pernah turun musibah, itu murka Allah pernah turun tempat itu. Dan kita diperintahkan untuk risau, takut dan juga segera untuk lalu, sama juga sebaliknya. Kalau kita lalu di tempat-tempat yang di situ pernah ada aulia, di situ pernah anbiya singgah di situ orang-orang yang saleh, ya kita singgah juga di situ untuk mendapatkan berkat juga. Takkan di tempat yang pernah turun bala kita takut terkena bala, maka kita pergi laju di tempat turunnya rahmat, kita tak mendapatkan rahmat. Pastilah kita akan mendapatkan rahmat juga supaya kita seimbang di dalam memahami rahasia yang letakkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada tempat-tempat yang turun musibah atau tempat-tempat yang turun rahmah. Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berdoa pada peperangan Khandaq, katanya peperangan Khandaq itu Nabi berdoa pada hari Isnin, hari Selasa dan hari Rabu. Dan muncul itu kabulnya doa pada hari Rabu di waktu zuhur. Maka kata sahabat, bermula daripada itu aku tidak pernah ada hajat kecuali aku berdoa khususnya pada hari Rabu di waktu zuhur untuk mendapatkan kabul dari Allah, karena Nabi diterima doanya pada hari Rabu pada peperangan Khandaq. Diambil munasabahnya itu dengan kabulnya doa Nabi pada hari Rabu. Kita hari apa sekarang ini? Kita pun hari Rabu juga sekarang. Ambil peluang, subhanallah, dengan fa'lal hasan, harapan yang baik, Allah juga akan berikan kebaikan kepada kita. Baginda Rasulullah dan masa pergi hijrah, masa pergi Isra Mi'raj, singgah pergi ke Baitul Maqdis, singgah kubur Nabi Musa, singgah tempat kelahiran Nabi Isa alaihi salam. Ketika sholat di situ, Jibril tanya, kamu tahu sholat di mana? Katanya Allah dan yang tahu. Katanya kamu sholat di Baitul Lahmin, di mana di sini tempat kelahiran Nabi Isa alaihi salam. Untuk apa Nabi singgah di tempat itu? Kalau bukan ingin mendapatkan apa rahmat yang turun oleh Allah dari Allah Subhanahu wa taala pada tempat-tempat yang terkesan di situ para anbiya ataupun para aulia. Faham dong? Jadi kalau pergi tempat-tempat mana tempat kita pergi yang ada kesan-kesan sejarah, tempat khalwahnya para ulama, wala tempat ibadahnya para anbiya,
Itu semua adalah bahagian daripada asbab untuk mendapatkan rahmah dari Allah. Kalau di tempat yang pernah berlaku musibah murka Allah, kita khawatir terkena murka. Di tempat yang turun rahmat di situ, kita pun juga mengharapkan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan katanya yaquluna Yathrib, maka diubah oleh Nabi nama Yathrib itu dengan nama Al-Madinah. Nabi mengubah nama Madinah itu dengan beberapa nama. Di dalam Al-Quranul Karim diberi nama Al-Madinah. Dalam Quranul Karim diberi nama Ad-Dar. Ada dua nama. Allah Subhanahu wa taala bagi nama kota Madinah. Yang pertama adalah Madinah. Maka li ahlil Madinah. Allah sebutkan di ahlil Madinah, penduduk kota Madinah. Walladzina tabawwa'ud dara wal imanah, dan orang-orang yang duduk di Ad-Dar. Ad-Dar maksudnya Al-Madinah juga. Jadi nama kota Madinah dalam Quran itu namanya Madinah, dan juga namanya juga Ad-Dar. Jadi yang pertama memberikan nama Madinah adalah Allah Subhanahu wa taala, dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang juga mengambil wahyu dari Allah tentang nama kota Madinah Al-Munawwarah. Kemudian Nabi memberikan nama kepada Madinah Tabah, dan juga memberi nama kota Madinah dengan nama Taibah. Di sini Nabi mengubah satu nama kepada 4 nama. Daripada nama Yathrib kepada Madinah, Ad-Dar, kemudian Tabah, kemudian Taibah, dan nama-nama yang lain pada kota Madinah yang memiliki maksud-maksud yang baik. Madinah artinya makmur. Ad-Dar tempat untuk menampung. Tabah artinya baik. Tabah artinya suci atau menjadi tempat untuk mendapatkan syifa. Taibah tempat yang baik. Nama-nama itu ada pada kota Madinah, ingin memberitahukan rahasia kebaikan yang ada pada kota Madinah dengan hijrahnya Rasulullah SAW. Tak ada Madinah kalau bukan Rasulullah yang hijrah. Tak ada Ad-Dar kalau bukan Rasulullah yang hijrah. Tak ada Taibah kalau bukan Rasulullah yang hijrah. Dan tak ada Taibah kalau bukan Rasulullah yang berhijrah. Datangnya Rasulullah merubah kota yang di situ wabak, penyakit, orang tak boleh masuk, menjadi tempat yang orang semua datang untuk memasuki kota Madinah, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sampai ke kota Madinah dan diberitahukan, ya Rasulullah, di sini ada wabak penyakit panas, orang kalau kena berbahaya. Maka Nabi berdoa, ya Allah, berkati kota Madinah dan muliakanlah ia seperti mana engkau muliakan kota Mekah. Engkau jadikan kota Mekah haram dengan Ibrahim, aku haramkan kota Madinah. Berkati Madinah pada mudnya, pada sa'nya, dan jadikan aku cinta kepada kota Madinah seperti mana aku cinta pada kota Mekah. Bahkan jadikan cinta aku pada kota Madinah lebih lagi, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan angkatlah musibah wabak ini ke Juhfah. Penyakit panas tadi didoakan oleh Nabi supaya dipindahkan ke Juhfah. Juhfah maksudnya tak ada penghuni, tak ada siapa. Maka berubah kota Madinah daripada kota penyakit menjadi kota ubat. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wahia al-Madinah tanfil nasa kama yanfi al-kiru khabath al-hadid. Di antara keistimewaan kota Madinah, akan menghilangkan dan membersihkan manusia seperti alat yang membersihkan besi daripada kotoran. Itu besi kalau ingin dipanaskan supaya bersih, itu ada alat untuk meniupnya. Kotoran-kotoran itu akan bersih. Besi itu akan bersih daripada kotoran-kotoran. Hadis ini ingin memberitahukan bahwasanya di kota Madinah ada orang-orang yang kotor. Kotor hatinya, kotor imannya, kotor perangainya, dan sementara kota Madinah kota yang baik, kota yang suci, kota yang mulia. Maka baginda Rasulullah bersabda, ini kota Madinah kota yang baik, akan berada di sini orang-orang yang baik. Yang tak baik akan keluar dengan sendirinya, tak akan selesa dengan sendirinya berada di kota Madinah. Di kota Madinah dahulu kaum munafikin ada, orang-orang jadi pengkhianat pun ada. Kata baginda Rasulullah, ini kota Madinah akan menghalau mereka semua. yakni akan dijadikan mereka tidak nyaman dan tidak selesa di kota Madinah, sehingga akan keluar daripada kota Madinah, tidak akan duduk di kota Madinah kecuali orang-orang yang baik sahaja. Oleh sebab itu orang semua berharap untuk berada di kota Madinah. Bahkan fil hadis, barang siapa yang ingin meninggal di satu tempat, barang siapa yang ingin meninggal dunia di satu tempat, mintalah meninggal dunia di kota Madinah,
karena aku akan memberikan syafaat kepada orang yang meninggal dunia di kota Madinah. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kota Madinah, kotanya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Walhada kalau kita diberi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk umrah ataupun pergi melaksanakan haji, pergi kota Madinah situ, karena bukan hanya sekedar itu kota Madinah sahaja, tapi mengingati tuan empunya yang mengasaskan kota tersebut. Walhada Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ketika memerintah pada zaman pemerintahannya, bila datang al-wufud, delegasi daripada luar, satu hari didatangi delegasi daripada kota Madinah Al-Munawwarah. Beliau sedang berada di biliknya ketika diberitahu yang datang itu daripada kota Madinah, terus beliau siap-siap untuk menyambut kedatangannya. Padahal rakyat biasa saja, dia seorang khalifah. Tapi karena orang kelompok ini datang daripada kota Madinah Munawwarah, langsung disambut dengan luar biasa oleh beliau. Tidak lain dan tidak bukan karena mereka datang daripada kotanya Rasulullah SAW. Jadi dalam ingatannya itu bukan hanya orang yang datang, tapi dari mana dia datang. Kalau Madinah, Allah Rasulullah SAW. Sehingga berikan sambutan dan hadiah yang lain daripada yang lain. Yang kalau datang daripada kota Madinah diberikan satu pemberian lebih daripada yang lain, karena mengingati tentang tuan empunya kota tersebut, yaitu Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita dianugerahkan untuk menziarahi kota Madinah Al-Munawwarah. Amin. Allahumma amin.